Fir mech ass et ganz wichteg, ee Saz aus eise Konstitutiounen, wat eigentlech d'Leitbild ass vun den Herz-Jesu-Priister, Prophete vun der Léift a vun der Versöhnung ze sinn. Propheten, dat heescht eng Visioun ze hunn. Eis Welt brauch eng Visioun, dass mer net ënnerginn an deem, wat nëmmen destruktiv ass. Prophete vun der Léift. D'Léift ass dat Fragilst, wat et gëtt an eisem Liewen an och gläichzäiteg dat Kostbaarst. Prophete vun der Versöhnung. Mir wëssen, dass mer an enger Welt liewen, wou vill Sträit ass, wou vill Oneenheet ass, wou vill Spaltung ass. An d'Herz-Jesu-Priister sinn dofir do eigentlech, fir sech iwwerall do ze engagéieren, wou mer gefrot sinn, fir Léift ze liewen an och d'Versöhnung. Dat fänkt natierlech fir d'alleréischt un a mengem eegene Liewen, a mengem eegenen Häerz. Wann ech déi Visioun a mengem Liewen, déi Prophetie net hunn vu Léift a vu Versöhnung, da kann ech dat aner Mënschen och net weiderginn. Und dofir ass fir d'alleréischt och mol wichteg fir mech eng fundéiert Relatioun mat Gott, mat deem liewege Wuert, mat Jesus Christus, deen eis ëmmer nees mat senger Léift wëllt schenken, mat senger Versöhnung, dass mer dorauser liewen an dass mer och déi Visioun hunn, déi kee Mënsch eis kann huelen, an dass mer eng Hoffnung hunn géint all mënschlech Hoffnungslosegkeet, an do wou mer sinn, do wou mer stinn, Léift séinen an och Versöhnung liewen.